See oli kõige hirmsam päev. Sa oled nagu kuskil mulli sees. Kõik, kui maailm on muidu värviline, siis maailm muutub mustvalgeks, tumedaks. Kerli kirjeldab nii 8 aasta tagust päeva, mil tema tütrel Katrel diagnoositi süstiline fibroos. Kõigepealt ma ei suutnudki üldse aru saada, et mis haigus see on, süstiline fibroos. Ma polnud sellest kunagi varem midagi kuulnud. Ja kui tuli meie raviarst viimasel päeval haiglasse, siis ma nägin teda enda ees ja ta küsis mu käest küsimusi. Aga ma ei saanud tegelikult mitte midagi aru, mida ta minuga rääkis. Et ma elasin nagu kuskil teises elus. Ja no siis tuledki koju, siis hakkad googeldama, siis saad järgmise šoki, et selle lapse eluiga võibki olla maksimum 15 aastat. Süstilise fibroosi haigust on teatud juba üle 2000 aasta. Juba toona kirjeldati kirikuraamatutes, et kui preester suudles last ja lapse higi oli soolane, siis see laps suri varsti ära. Tänaseks on tegemist kõige levinuma märkimisväärselt eluiga lühendava päriliku haigusega Euroopas. Eestis sünnib igal aastal selle haigusega umbes 2 last. Haigus muudab sekreedid seedesüsteemis ja kopsudes tihkeks ja kleepuvaks, ummistades neid kuni lämbumiseni. See, et Katre saaks hingata, on vaja meeletult kodus töötaja. Nii kui ta jätab hommikuse auru tegemise kas või natukene hiljemaks, annab kohe tunda. Mis see tähendab? Ta hakkab köhima, ta ei saa piisavalt hingata. Tablettide kogus, mida tänaseks 10-aastane tüdruk päeva jooksul neelama peab, on muljetavaldav. Millal teie üldse viimati välja magasid? Ei teagi. Pere meeletutele jõupingutustele vaatamata läheb Katre tervis iga päevaga halvemaks. Ise ennast oled joonistanud? Ja kes see teine tüdruk on? Minu kujutletav sõber. Kui kaua ta sinuga koos on olnud? Väga kaua. Miks ta tuli su juurde? Ma ei tea. Lihtsalt on minuga. Või mis te koos teete tavaliselt? Mängime. Kui sina teed näiteks neid hingamise asju ja värke, kas tema on siis ka koos sinuga? Aga praegu sa näiteks pole üldse köhinud, et millal need köhahood peale tulevad siis? Kas siis, kui ma näiteks jooksen või nagu sporti teen, või siis vahepeal lihtsalt tuleb. Vahepeal nii hullust, et mul hakkab pearingi käima, nagu tahaks ära minestada vahepeal. Ja mis sa teed siis? Üritan rahulikult võtta. Kui palju te Katrele ise olete sellest kõigest rääkinud ja kui palju ta tajub seda, mis see haigus üldse on? Me oleme kõigest rääkinud perega, kui raske haigus see on, kui lühikene see elu võib olla. Me oleme alguses saati avatud kaartidega kõigest rääkinud, et ta teab kõike. Ma ei kujutagi ette, kuidas elada mõttega, et võib-olla sa elad üle oma lapse. Ja see ongi kõige järgmisam, et peres kasvab ainuke laps ja võib-olla ta ei lõpetagi põhikooli üldse. Võib-olla ma ei saagi oma lapse lapsi ega väimest peres näha. Mis on sinu unistused, et sa mõelnud, mida sa tahaksid? Jaapanisse minna. Jaapanisse minna? Miks just Jaapanisse? Tundub huvitav. Mis sa tead Jaapanist? Jaapani keelt oskan natuke. Oho, kus sa seda õppisid? Telefoni äpist ja internetides. Kuidas on näiteks Jaapani keeles, et tere, minu nimi on Katre? Konnichiwa Katre des. Mul on ikka päris selge kohe see keel. Ma kogun rahaga, et Jaapanisse minna. Siia sisse. Oho. Palju sa juba kogunud oled? Ma ei tea.
Pole üle lugenud. Mm-mm. Ma panen ka siia. Toetan su Jaapanisse sõitu. Nii äge. Katre vanemad on 8 aastat elanud lootuses, et kunagi leiutatakse ravim, mis päästab nende lapse elu. Nüüd on selline ravim juba mitu aastat olemas, aga selle hind on väga kõrge, üle 200 000 euro aastas ja riik seda ei kompenseeri. Täielik meeleid, et põhimõtteliselt me olemegi ju siiamaani oma lapsega vaeva näinud, et ta tervis oleks tugevam, et me näeks ära selle aja, kui see ravim tuleb. Ja siis see ravim tulebki. Aga me ei ulatu selleni. Ja kahjuks riik leiab ka, et me ei ole seda väärt. Meie pingutused ei ole väärt. Sama teadmisega seisavad Eestis silmitsi hetkel 6200 haigust põdevat last ja noort ning lisaks nende perekonnad. Neist paljude raviarsti Maire Vasara sõnul on armutu haigus võtnud viimase 3 aastaga Eestis 4 noore inimese elu. Neist väiksem oli kõigest 12-aastane. Samas kui hakata kohe väikesest peale patsientidele uudset ravimit andma, on võimalik elada nagu täiesti terve inimene. See on inglased uurinud, et siis oleks eeldatav keskmine eluiga kuskil 82 aastat. Ja vist Inglismaal ongi praegu selline eeldatav keskmine eluiga 83 aastat. Nii et nad elaksid nagu kõik tavalised inimesed. Ja. Eesti on koos Leeduga ainus Euroopa Liidu riik, kes jätab oma lapsed ja noored moodsa ravita. Miks? Ja see on väärt ravim, see kuluks meile ära meie patsientidele. Ainsaks takistuseks, mis takistab selle teema lahendamist, on praegu see hind, mida selle ravimis küsitakse. Ja see ei ole isegi ligi lähedal sellele, mida me saame mõistlikuks pidada. Samas Läti seda rahastab? Läti otsust on raske kommenteerida. Kui tootja meile hinnaga vastu ei tule, kokkuleppel ei saa, siis me seda rahastada ei saa. Noh, ei saa soovitada, et minge Lätti. Läti keelt on raske õppida. Ja kurb. Aga samas on Euroopas ju päris paljud maad, eks ju ikkagi suutnud leida kuskilt selle raha. Milline on seda haigust põdevate laste tulevik ilma kaasaegse ravita? Oli valmis rääkima oma kogemusest 25-aastane Kaia. Mis seisus sa praegu oled? Praegu ma olen sellises seisus, et mu haigus on suht lõppstaadiumis ja ma väga ennast liigutada ei jaksa. Öösiti ma magan näiteks hapnikuaparaadiga, sellepärast, et muidu ma lihtsalt ei hinga öösel. Mul on lähiaastatel vaja kindlasti kopsu siirdamist. Kui kaua siis elatakse, kui näiteks siirdatakse teine elund? Ma ei tea, ega väga üle 5 aasta on haruldane, et elatakse nagu siirdekopsudega. Sa mõtled sageli surma peale? Oh jah, iga päev. Kuidas see on võimalik, et ma nagu olen nii lühikest aega siin maa peal olnud ja juba ma nii-öelda olen välja mineku teel. Aga ma ütleks, et ajaga sa nagu leebud sellele mõttele või nagu viimastel aastatel, kui ma mõtlen oma enda surma peale, siis ma mõtlen kõigepealt oma vanemate peale. Sest ma tean, et nemad on nagu need, kes sellest kõige rohkem kannatavad. Need on kõigest 25-aastase noore naise mõtted. Selle aasta alguses oli Kaia elutee juba lõppemas, kui ta gripi tõttu intensiivravi osakonda sattus. Ainus, mis teda veel päästa sai, olid arstide hinnangul need samad moodsad kallid ravimid. Tartu Ülikooli kliinikumi juures tegutsev lastefond langetas tunni ajaga otsuse, et hoolimata, et Kaia ei ole enam laps, tema elu annetajate abiga päästetakse. Me ei saanud öelda, et 35 000 eurot, mis on aastas Kaia ravivajadus, oleks kuidagi liiga suur, võrreldes sellega, et see on teise inimese elu hind. Ja kui me 5 päeva hiljem Kaia käest selle emotsionaalse kirja saime, siis ma ütlen ausalt, et me kõik nutsime. Et me nii väga lootsime, et me ei jäänud hiljaks. Ja ma loodan, et me ei ole keegi veel hiljaks jäänud Kaia osas.
ma ikkagi tahan elada selles mõttes. Ja minu jaoks see on täisväärtuslik elu, mida ma elan, isegi sellisena nagu ma olen. Kas sa oled mõelnud ka näiteks, et sa tahaksid uue peret või? Ma olen mõelnud selle peale, aga ma ei näe ennast nii-öelda oma geene edasi andmas kellelegi. Võib-olla oleks parem, kui need jääksid minuga. Kaia saaks ravimitega elupäevi juurde, kuid lõplikult terveks enam mitte. Ta ise valutab aga südant seda haigust põdevate laste pärast. Kui nad saaks seda rohtu ja nad saaks seda juba palju varem, siis neil ei läheks nii raskeks ja nad saaks oma lapsepõlve aastad elada nagu teised lapsed. Ilmselt on Eesti riigile jõukohane osta see süstilise fibroosi ravim ära. Aga neid otsuseid, mis me teeme, jälgitakse. See saab varem või hiljem teatavaks, mida me selle eest maksime, mis tähendab seda, et me paneksime paika uue hinnataseme, mis on ilmselgelt meie maksusüsteemile liigseks koormaks. Ja see on üks põhjus, miks me ei saa selle ravimi eest kosmilisi summasid maksta. Nii et need patsiendid ravi ei saa? Jah. Tervisekassal andis kindlustunnet ka aasta algul tulnud kohtuotsus, kus noor süstilist fibroosi põdev naine kaotas. Kohus leidis, et riigi poolt ravimi kompenseerimine on praegu liiga kallis ja tuleb ära oodata läbirääkimiste lõppemine tervisekassa ja ravimitootja vahel. Süstilise fibroosi patsientideni on aga jõudnud info, et tegelikult ei tee riik midagi, et kokkulepet saavutada. Asi on selles, et praegu need läbirääkimised isegi ei käi enam. Ja see on probleem. Et need ei käi enam? Nad ise väidavad, et nad räägivad? Minu info on see, et see need läbirääkimised ei käi enam. Tervisekassas tunnistatakse, et läbirääkimised on juba 2 aastat keerulises seisus. Nad toovad võrdlused olukorras, kus kogu Eesti tervishoiu selle aasta eelarve jääb alla 2,5 miljardi euro ja tervisekassa prognoosib suurt miinust, teenis ravimifirma Vertex süstilise fibroosi ravimitest eelmine aasta 4 miljardit kasumit. Aga kui sellele asutusele siin on pandud roll, hoolitseda muu hulgas ka selle eest, et meditsiin ka rahaliselt kestlik oleks Eestis, siis me peame tegema sellised otsused, kus me vaatame läbi nii meditsiinilise külje kui ka majandusliku külje ja ütlema, et seda me täna suudame, see lükkub edasi, sellega tegeleme järgmine aasta ja nii edasi. Et need ei ole kerged otsused. Ravimifirmal Vertex Eestis oma esindajat ei ole. Kuid nad kirjutavad meile, et on alates 2022. aastast teinud mitu pakkumist ravimi laialdaseks kasutusele võtuks Eestis. Võttes arvesse ravimi hinna mõju riigile, lähtudes riigi finantsolukorrast, mõjust tervishoiusüsteemile, süstilise fibroosi patsientide arvust ja muudest teguritest. Nad on valmis paindlikeks ja uuenduslikeks lähenemisteks nii pea, kui ministeerium on avatud vestlusteks. Ehk järeldus, läbirääkimisi tegelikult ei toimu. See on pettumuse tunne. Meid on ju nii vähe siin Eestis, et seda enam me võiks ju haidata oma lapsi ja toetada, et nad oksid terved, nende elu oleks kvaliteetne ja pikk. Et kus me saame siin tõmmata nüüd nagu piiri, et sina saad hingata ja vabandage. Aga teie elu jääbki lühikeseks.